Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av ken Kristu nyian, sha iyange i kirimi shine, se tôô iyol ne sha u van nen mpase u Loho u Dedoo. Man or u nana lu nan se Loho u Dedoo sha iyange i kirimi shine nyian ne yô, ka Father Matthew Kwaghtaver. Yô, se er nen ato ungwa nan. Nyian ka adua u kirimishi. Kirimishi hômon ga, m ya dire u, nyom hembe ne yô, wan haa nôngo, va na ma ja va ikondo, va na ma ja va ikondo, me yisa kunya u, me zamber ican, Ter mo a ungwa, Ter mo wamba ko, m wuese Aôndo. Er kuron huma zan, zan nyôr nyom ye yô. Oliver Aye, wa Icam kaa wener kirimishi hômon ga, m ya dire. Iyange m lu wanye yô, m hen mer kirimishi ka ikondo kua kwaghyan. Kpa er m va vese u m hingir u yamen ikondo iyol yam yô, shi i gba pe me nôngo u wasen anmgbianev av mba ken ijime kpaa sha u ve zua a kwagh sha shighe u kirimishi yô, m mase kaven er kirimishi i lu ikondo tseegh ga yô. Kpa er m va kav kwagh u Aôndo yô, shi m kav er kirimishi sha mhen u Orkristu yô, i lu kposo yô. Sha mhen u Orkristu yô, kirimishi ka mmember u mmar u wantor bem. Kirimishi ka u ember mkure u ityendezwa i Aôndo er hen uprofeti nav mba ngise yô. Er orumace va gba ken kwaghbo, Adam man Ifa taver Aôndo ityough, ve ya kon u her atôtembe yô, Aôndo na ve mtsaha, isholibo nyôr shin tar, kpa sha Aôndo hide er ityendezwa, kaa wener, una tindi Wan na sha u a va pav se sha isholibo i uter asev mba ngise, Adam man Ifa. Nahan ken profeti Yesaia, Aôndo er ityendezwa Ahashi, ken Yesaia ityough 7 ivur 10 ki 14, Aôndo kaa a Ahashi je, iniunkwase ia wa yav vea mar wan u nomso, a yer un iti er Emanuel. Inja na yô, Aôndo ngu a vese. Nahan er iyange i kirimishi yô, se mba ember ka mkure u ityendezwa i Aôndo, gadia tar ne doo Aôndo ishima je, nahan a na Wan na u môm môm la, sha er anti or nan na un jighjigh yô, nana de timin ga, kpa nana zua a uma u tsôron. Yohane ityough 3 ivur 16. Kirimishi ka iniongo tsô ga, ka iniongo i i ember dooshima u Aôndo hen a vese, ka iniongo i i ember wantor bem, nahan a gba pe se ember un sha gbenda u Orkristu. Se mba ember mmar u oryiman tar, tor u bem, or u wan kwagh u mimi, Aôndo u hemban, Ter u tsôron, man imo i i hingir u i va tema a vese yô. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, sha iyange i nyian ne, ma i lu kwagh u Kristu tseegh ma a lu se ken ishima ye. Bibilo i kaa a vese je er, ker nen tartor u Aôndo, tsô a seer ne akaa agenegh. Mateu ityough 6 ivur 33. Nyian ne, ma se bugh asema ase sha u ngohol Kristu ken uma asev, ka iyange i dooshima u Aôndo hen a vese, nahan shi se kpaa ma se tese anmgbianev asev dooshima, anmgbianev asev mbagenev mba a kwagh u ember kirimishi ga, nahan se mba se lu a kwagh se lu ember ne yô, ma se umbur ve, sha ci u Ortiv er shighe u kaa wener er, ya na anmgbian. Ashighe agenegh ka se kera ember iniongo ne sha gbenda u Orkristu ga, nahan se hingir u za zuan a azayol. Nyian mbayev kasev mbagenev ka ve due, ka ve zua a ian i i wundun ya ve, sha ci u mbagenev mba maren ve mba ne ve ian i zenden ga. Kpa ka a lu iyange i kirimishi ye, tôô ka iyange i ember nahan i na hanma or ian nan due nan zende sha u sughun ahuraior. Kpa ashighe agenegh ka i kera zende sha mimi ga, nahan i da hide a zayol, ka i due kirimishi Ior la va karen ican kar nyiin ga yô, ungwa a wan a lu yaan, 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 mama nan timba. Anmgbianev av, se kôr nen iyol tsaha sha shighe ne, se er nen iniongo ne, i lu ken gbenda u Orkristu. Iyange i nyian ka iyange i wuese Aôndo sha zegedooshima na hen a vese, sha u tindin Wan na u môm môm sha u a va yem ase sha ikangenev mbi isholibo. Se sôn ser Aôndo man ne iveren na, sha er se ember wantor u bem ne sha mimi a ityombo yase man ahuraior ase yô. Iyange i nyian ka iyange i nôngon num shin man tashi eren dang dang ga, ka iyange i tuhwan ior ga. Nyian ka iyange i ember wantor u bem, man aluer se mba ember tor u bem yô, se kpaa se lu mbavan a bem, gadia bem ban ken tar wase. Bem, bem, lu nen bem, bem, i mar wantor u bem. Bem, bem, lu nen bem, bem, i mar wantor u bem. Va se civir, va se ember nen wantor u bem. Bem, bem, lu nen bem, bem, i mar wantor u bem. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Kirimishi je se ungwa sha zwa u wan wase Fada Matthew Kwaghtaver ne. Yô, lu nen dedoo, Kirimishi i doo. Bye.